Bék dua krek peugah haba, peugah lé maulid bid'ah. Bahkan lé geutanyoe kadang na jeuet tahafai hadis saboh. Ho nyang jak kheun hadis nyan, "Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar." Setiap bid'ah sesat, setiap nyang sesat asoe nuraka. Dua krek peugah haba, peutamong lé gob lam nuraka. Meuteuoh tanyoe panitia nuraka. Bék peugah-peugah maulid itu bid'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Marilah buat langkah yang pertama. Mari saban sari oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah sampoe malam nyoe mantong neubi keupada geutanyoe banmandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah, nyang seuhingga deungon beureukat banmandum nyan kheueh oleh geutanyoe nibak malam nyoe ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus penutupan Festival Anak Saleh. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridai serta Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salam ma'assalam, mari saban sari geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar yang mantong na di ateueh muka bumoe Allah yang fana nyoe. Takdim yang mulia, gurée-gurée banmandum, pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim, pimpinan balée beuet nyang na dalam gampông geutanyoe nyoe. Takdim yang mulia, gurée geutanyoe bersama selaku Abu Imam Syik Masjid. Takdim yang mulia kepada Bapak Camat beserta rombongannya. Takdim yang mulia hana tuwoe cit kepada Bapak Babinsa yang alhamdulillah malam nyoe beliau turut hadir bersama geutanyoe. Kemudian takdim yang mulia hana tuwoe cit kepada Teungku Keuchik nyang ka meutingkuti jih deungon masyarakat dumna, geutamong lorong nyoe geuteubiet lorong jih watée-watée geuhabéh bak geupike keu geutanyoe dumna. Kemudian takdim yang mulia hana tuwoe cit kepada Teungku Imum Gampông, Teungku Tuha Peuet Tuha Lapan, dan seluruh perangkat desa lainnya yang han mungkin ulôn tuan rincikan satu persatu nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Kemudian hana tuwoe cit penghormatan kepada abang-abang para pemuda, adoe-adoe para pemudi. Tameulakée bak Allah, pemuda dan pemudi nyang na dalam gampông Meugocut nyoe beujeuet lah umpama lagée u muda. Kiban makna, ie maméh asoe meurasa. Bék sampai para pemuda dan pemudi lagée umpama u groh, kiban makna, ie bécung asoe payah tabeuh. Kemudian hana tuwoe cit penghormatan kepada teungku-teungku panitia dan adik-adik yang juga ikut mendukung abang dalam menjalankan, yaitu Festival Anak Saleh. Mudah-mudahan dengan berkat dan jasa ureuëng droeneuh, acara yang geutanyoe lakukan dalam padum-padum malam yang ka likot, kiranya Allah ridai serta Allah curahkan keberkatan kepada ureuëng droeneuh banmandum. Kemudian penghormatan yang terakhir kepada hadirin sekalian, mak, ayah, abang, kakak, adik, beserta makcik-makcik banmandum yang ka berhadir nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk geutanyoe peurayeuk manusia nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe adalah untuk geutanyoe berselawat kepada orang yang Allah pun telah berselawat kepadanya, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah neupeurintah bak geutanyoe seumbahyang, Allah tidak pernah seumbahyang. Allah neupeurintahkan bak tanyoe boh zakeuet, mak. Allah hantom pernah geuboh zakeuet. Allah neupeurintahkan bak geutanyoe untuk melakukan puasa saat Ramadan. Allah tidak pernah berpuasa. Allah neupeurintahkan bak tanyoe haji. Allah tidak pernah haji. Tetapi ketika Allah memerintahkan kepada geutanyoe berselawat kepada Rasulullah, Allah terlebih dahulu berselawat kepadanya. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Hadir geutanyoe malam nyoe adalah untuk tapeurayeuk dan geutanyoe meuseulaweuet keu ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah, keu ureuëng nyang ka neumeuseulaweuet lé Allah, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah geutanyoe malam nyoe, mak, merupakan dakwah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataupun dalam bahasa geutanyoe takheun dakwah maulid ataupun dakwah mulud. Peugét mulod, mak, merupakan saboh buet nyang cukup mulia, Teungku meutuwah. Jangan sekali-sekali geutanyoe mengatakan maulid itu bid'ah. Bék dua krek peugah haba, peugah lé maulid bid'ah. Bahkan lé geutanyoe kadang na jeuet tahafai hadis saboh. Ho nyang jak kheun hadis nyan, "Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar." Setiap bid'ah sesat, setiap nyang sesat asoe nuraka. Dua krek peugah haba, peutamong lé gob lam nuraka. Meuteuoh tanyoe panitia nuraka. Bék peugah-peugah maulid itu bid'ah. Peugét mulod, mak, buet mulia, buet takzim. Bak saboh uroe, Teungku meutuwah, pernah lôn hadir di rumoh nyang mulia Abu Tu di Blang Blahdeh, mak, Abu Tumit. Bak watée nyan hadirlah sidroe pak camat daripada Kecamatan Peusangan Selatan di Kabupaten Bireuen, hadir di rumoh Abu Tu nyang tujuan mengundang Abu Tumin untuk hadir pada acara maulid di kanto camat. Dalam sela-sela peugah haba ngon Abu, neukheun lé Abu sikrek, "Teungku, peugét maulid meurupakan buet takzim, buet mulia. Bék peugah-peugah maulid nyoe bid'ah. Kalaulah sempat maulid nyoe tapeugah bid'ah, lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han akan neubantu geutanyoe, lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han geubri syafaat keu geutanyoe." Ho tajak, mak? Keutika bangkét di padang mahsyar, Rasulullah han neupeuduli geutanyoe, Teungku. Ho tajak keutika Rasulullah han neupeureumeun geutanyoe? Hana tatuho jak, hana pat taharab syafaat dan bantuan keucuali satu-satunya, itulah keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tapeurayeuk uroe lahé Nabi ini merupakan satu pekerjaan yang sangat-sangat mulia. Masa dilée na sidroe khalifah bernama Harun Ar-Rasyid. Pada masa Khalifah Harun Ar-Rasyid na sidroe pemuda. Keuadaan pemuda nyan biasa-biasa mantong. Tetapi hebatnya pemuda tersebut, setiap datangnya Rabiul Awal pemuda nyan diservis droe. Meunyoe istilah tanyoe uroe nyoe ikoh ôk, ikoh kumis, ipeurapi janggot, meunyoe na bulée geutik, bulée-bulée geutik ilét. Bajée nyang kuto irhah, ipakée bajée nyang gleh, iboh minyeuk wangi, lalu dipeugét khanduri, undang ureuëng pajoh khanduri, dan diundang ureuëng baca zikir maulid. Lagée nyoe lah buet pemuda seulama pemuda nyan udeb. Keutika trok saboh masa janji Allah, pemuda tersebut kembali menghadap Allah, meuninggai. Bak watée meuninggai pemuda tersebut, mak, tiba-tiba suara dari langit, suara hatif, "Ya ahlul Basarah, ihdiru wasyhadu janazatan walin min auliyaillah, fa innahu aziz indi." Wahai penduduk nanggroe Basarah, jak lé gata, saksikan lé gata sidroe jeunazah daripada aulia Allah, fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Bak watée su i langét lagée nyan, Teungku meutuwah, ubena peunduduek nanggroe Basarah bandum teumakot, beudôh ban-bandum bak watée nyan peunduduek nanggroe Basarah jaklah bak rumoh peumuda bunoe, jak seumanoe, peugafan, seumbahyang dan seumiyueb. Itanyong lé ureuëng, pakon peunduduek nanggroe Basarah teumakot? Jawabannya, karena su dari langét. Atai tanyoe meunyoe su i langét cit ya teuma. Musém ujeuen tam geulanteue ho lheueh teuh lam keuleumbu kah? Pakon? Iya teuh. Nyang paih malam-malam majlis taklim beuna su i langét. Miseue lam masjid nyoe na majlis taklim malam Jumat, beusu i langét cut meugoe cut. Kiban su teungku meunoe mantong. Kepada seluruh masyarakat Kampung Mugoe Cut, malam nyoe malam Jumat majlis taklim di masjid, soe nyang hana jak bak majlis taklim, poh 10 siat teuk trok Malik Maut gacok nyawöng gata. Nyan meunyoe lagée nyan su i langét gampông tanyoe kon ubena masjid. Lhée goe teuk payah tatamah pakon, ya teuh kareuna suara dari pihak langit. Sehingga bunoe banmandum ureuëng nanggroe Basarah seumanoe peugafan seumayang pemuda tersebut. Malam nyang peurtama lheueh seumiyueb pemuda nyan, salah sidroe ureuëng nanggroe Basarah beurmimpi meulihat pemuda itu beurada pada teumpat indah lam syeuruga, sekaligus didampingi oleh para bidadari. Geutanyong lé ureuëng nyang meulumpoe nyan, "Wahai pemuda, bima nilta hadzihil fadilah? Deungon sabab peue gata rumpok keumuliaan lagée rupa?" Pemuda tersebut menjawab, "Bi taqdimi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Lôn rumpok keumuliaan lagée rupa adalah deungon sabab lôn peurayeuk, deungon sabab lôn peumulia uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kelebihan yang Allah berikan terhadap pemuda-pemuda nanggroe Basarah, beuneujok pula kelebihan nyan lé Allah keu geutanyoe nyang hadir bak malam nyang mulia raya nyoe. Amin. Han meumada amin mantong meunyoe hana teumayang. Kan, peurayeuk uroe lahé Nabi meurupakan buet nyang cukup mulia. Teuma teungku, peugét maulid tersebut, apakah mesti khanduri? Apakah mesti ada perlombaan? Ataukah mesti ada dakwah merayakan maulid? Tidak mesti. Sidroe ulama Aceh almarhum Abu Mustafa Putih, ataupun lebih dikenal dengan Abu Paloh Gadeng. Beliau masa udeb berjabat sebagai Ketua MPU Aceh Utara. Masa udeb beliau pernah neupeugah mak, cara peurayeuk uroe lahé Nabi pertama boleh dengan cara baca Al-Quran. Datang Rabiul Awal, tok beudôh tanyoe tueng uduk, pakèk leukôm, pakèk pakaian, tôp aurat, tamong lam kama cok Quran, baca Al-Quran, boleh untuk merayakan hari lahirnya Nabi Muhammad. Teuma teungku, lôn hanjeuet lôn baca Quran rayeuk, leubeh-leubeh lagée teungku baca bunoe, lôn hanjeuet lôn. Baca lagée jeuet droeneuh. Ilôn teungku nyang jeuet Quran ubit juz amma, juz 30, silahkan baca. Ilôn hanjeuet ku teungku, jangankan 30 juz, meujuh 30 han keumah. Baca putra nyang jeuet. Ilôn teungku nyang jeuet ku ayat Quran tok saboh putra, surat Al-Fatihah, karena biasa kubaca lam seumayang, ata nyan baca. Iseuôt sidroe ureuëng teuk, ilôn teungku meufatihah han keumah, berarti hana seumayang. Peurayeuk uroe lahé Nabi boleh dengan cara membaca Al-Quran. Yang kedua, peurayeuk uroe lahé Nabi boleh dengan cara bersalawat. Datang Rabiul Awal, beudôh tueng uduk, pakèk pakaian, meuseulaweuet geutanyoe. Ilôn teungku han kuteujeuet meuseulaweuet, pakon? Asai keumusu lôn putôh leumo gob bak meuikat. Hai hana gét su teuh. Pane na tameuseulaweuet lam lampôh, pane na tameuseulaweuet lam weue leumo, lam kama tameuseulaweuet. Kiban seulaweuet teungku beurangkaban nyang jeuet droeneuh. Ilôn teungku hana kitab Barzanji, han jeuet lôn seulaweuet lagak-lagak, nyang jeuet lôn seulaweuet lagée lheueh jamaah sagai. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Boleh meuseulaweuet jeuet. Han jeuet ku teungku ata nyan pakon, hantom kujak jamaah, ya ku meurumpok ngon imum chik. Baca seulaweuet lagée lam seumayang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Han jeuet ujeuen teungku seulaweuet nyan, berarti hana seumayang. Adak na seumayang han jeuet keu buet meunyoe seulaweuet han béreh. Peurayeuk uroe lahé Nabi boleh dengan cara bersalawat. Yang ketiga, peurayeuk uroe lahé Nabi boleh dengan cara menceritakan kisah perjalanan udeb Rasulullah, mulai uroe lahé hingga wafeuet, nyang insya Allah lagée malam nyoe. Nyang keupeuet, peurayeuk uroe lahé Nabi boleh deungon cara beuseudeukah, meuseudeukah. Lé geutanyoe tapeugét maulid uroe nyan na taba khanduri keunoe masjid mak? Nah, semua khanduri nyang tanyoe ba itulah menjadi sadakah. Berbicara tentang sedekah luar biasa, Aisyah, kon Aisyah meugocut, istri Rasulullah, bak saboh uroe neubloe sidroe lamiet. Neucok lamiet lé Aisyah neupuwoe u rumoh. Rupanya lamiet nyan mak ahli neuraka, asoe neuraka. Treun malaikat Jibril geutegur Rasulullah, "Muhammad, lamiet nyang dibloe lé ureuëng inong gata nyan ahli neuraka, peuteubiet dari rumoh gata Muhammad." Gét Jibril. Sayang Rasulullah terhadap lamiet hana peue ipajoh lam peurjalanan, neujoklah kurma saboh kantong. Icok kurma, beudôh lamiet beurangkat dari rumoh Rasulullah. Dalam peurjalanannya ipajoh kurma seubahagian, ikeubah seubahagian. Tiba-tiba meurumpok ngon ureuëng nyang peureulée makanan. Icoklah sisa kurma jih pajoh bunoe imeuseudeukah. Deungon sabab seudeukah sisa kurma tersebut, lamiet nyan teungku meutuwah neubalek lé Allah dari ahli neuraka menjadi ahli syurga. Treun malaikat Jibril lom neutegur Rasulullah, "Muhammad, jak seutôt lamiet bunoe, kareuna lamiet bunoe ka neubalek lé Allah dari ahli neuraka menjadi ahli syurga." Mudah-mudahan, kalaulah tanyoe nyang hadir malam nyoe meutuléh bak Lauh Mahfuz, tanyoe nyoe adalah ahli neuraka, beuneubalek lé Allah beujeuet keu ahli syurga deungon beureukat seudeukah khanduri mulod bak watée geutanyoe peugét khanduri baroesa. Amin. Berbicara tentang sedekah luar biasa. Nyoe malam nyoe peugah cerita meunan nyoe. Na beuet inoe kah? Keu huköm watée beuet mantong Abu Imum Syik. Malam nyoe peugah cerita mantong. Masa dilée na dua droe ureuëng gasien. Meunyoe bahasa kamoe di Bireuen mak gasien that, kamoe boh nan gasien meuténg paneng. Nan teuoh gasien meuténg paneng? Hana keubeue, hana kaméng, hana honda, hana itangen. Dua droe ureuëng gasien nyan pekerjaan hari-harinya menggali kubur, kuh kubu. Ateueh nan ma na berita innalillahi keunan ijak jak kuh kubu, karena itulah memang proyeknya. Bak saboh uroe teungoh ikuh kubu mak, tiba-tiba tarek uroe, beudôhlah bandua duek i sampéng kuburan. Icukéh ngon, "Hai, lagée nyoe seu-uem uroe po rumoh hana geuteupeue ba ié meudua neuk." Beutôi. Keumudian deuh ikalon lah saboh rumoh rayeuk, beudôh bandua jak bak rumoh rayeuk nyan, jak lakée ié. "Assalamualaikum, Tuan." "Waalaikumsalam." "Tuan, kamoe grah that, neubi ié keu kamoe dua boh glah." Geujaweueb lé ureuëng bak rumoh rayeuk nyan, lé ureuëng kaya nyan, "Oh, inoe hana mudah-mudah ié beuh." "Kon Tuan ka hana dua boh glah, saboh glah pih jeuet." "Adak meusikhang glah bak lôn hana ié. Pakon grah sehingga ka lakée ié bak lôn?" "Meunoe Tuan. Kamoe meukuh kubu bak binéh jéh, uroe seu-uem po rumoh hana geuba ié, sehingga kamoe grah, maka kamoe lakée ié bak droeneuh." Jaweueb ureuëng kaya nyan meunoe mantong, "Piôh gata bandua, nak bék hék, nak bék grah, nak bék talakée ié bak lôn, bék lé takuh kubu lé gata, bah lôn kuh kubu nyan, nyan dum tingkat kriet, keutimbang kureueng ié dua boh glah i rumoh geutem mak meulabô lam kubu." Na model nyan kriet hinoe meugocut? Meunyoe na, neuseumiyueb keudeh. Kriet meutanom ureuëng. Hai keutimbang kureueng ié dua boh glah geutem mak kuh kubu. Beudôhlah ureuëng kaya nyan teubiet jak bak kubu kuh kubu. Dalam peurjalanan meurumpok ureuëng meukat kuéh, geubloe kuéh dua boh, ruti lah istilah ureuëng awai. Geucok dua boh ruti nyan ba bak kubu, kheun bak ureuëng gasien bunoe dua, "Nyoe pat kuéh lôn, gata jaga kuéh lôn. Lôn kutreun lam kubu, kuak kuh kubu, nyan keumiet beugét kuéh lôn. Lihat boleh, pegang jangan. Kalon silahkan, nyang bék kamat beuh." Meukeumiet teuk, ieu lé teukuéh jiôt lé babah. Alah pih jameun hana WA, mangkai poto ipeuék bak WA. Ikheun bak ngon, "Hai, kuéh nyoe keuh, soe peugah aneuk batée teuma?" Akhirnya ikheun, "Hai, nyoe kuéh nyoe ata ureuëng kaya, kuburan tugas tanyoe, trok jeunazah hana siap kubu, hana pat cok beulanja. Bah meunoe keudeh kuéh, tapeusiap kubu peulaén na beulanja, seb tabloe ié, seb tabloe makanan." Treunlah lam kubu, kuh kubu hingga seuleusai. Seuteulah kueh kubu ék u darat, geutanyong lé ureuëng kaya, "Kueh lôn ho?" "Na empat, tuan." Geucok saboh neupajoh lé ureuëng kaya nyan. Saboh teuk geumeuseudeukah keu awaknyan dua, pajoh sikhan sapo mak. Lheueh pajoh kueh ban lhée geupinsan teungeut di sampéng kubu. Lam teungeut ureuëng kaya nyoe geumeulumpoe. Seuakan-akan gobnyan meuninggai. Beudôh masyarakat i Seumanoe peugafan seumayang dan seumiyueb. Malam peurtama seuteulah seumiyueb, troklah malaikat. Geutanyong lé malaikat nyan bak jeunazah teuseubut lam lumpoe geuh, "Man rabbuka?" Soe Tuhan di gata? Ureuëng kaya nyan teungku meutuwah han jeuet geujaweueb. Geucok tungkat malaikat geubeuet, pam geupoh. Sijeungkai teuk keuneuk trok tungkat malaikat bak tuboh ureuëng kaya lam lumpoe geuh. Tiba-tiba wujudlah kueh. Thap, meutheun tungkat malaikat. Lam até malaikat, "Pane kueh lam kubu nyoe? Treb-treb ka kuteumeupoh hana meunoe." Geubeuet lom geupoh lom, geubeuet lom geupoh lom, meutheun kueh. Ureuëng kaya nyan meukhot-khot, meukhot-khot, preuk teukeujot jaga geuh. "Ya Allah, saboh kueh lôn meuseudeukah, bisa seulamat lôn bak azeub malaikat. Kiban keuh hareuta lôn, lampôh lôn, rumoh lôn. Bila lôn meuseudeukah bak jalan Allah, mungken lôn leubeh aula seulamat bak azeub kubu dan azeub nuraka." Beudôh ureuëng kaya bak teungeut nyan, neuwoe u rumoh ubena hareuta bandum geumeuseudeukah bak jalan Allah. Mudah-mudahan ubena seudeukah nyang peureunah geutanyoe keuluwarkan, baik acara maulid atawa acara festival anak saleh, kalaulah tanyoe woe meuhadab Allah, semua seudeukah tersebut bisa menghalang akan tungkat malaikat di alam kubu saat malaikat neupoh geutanyoe. Amin. Kueh neukalon, kueh na kreueh? Hana. Peulom ruti nyan, ruti pakèk silé nyan. Tapi bisa itheun tungkat malaikat. Teuma meunyoe beusoe teungku tameuseudeukah peugöt meuseujid na bagaih leueh, leubeh lom. Hai dum kueh meutheun tungkat malaikat, meunyoe beusoe watèe geupèh simeuting i meusu. Na peureulèe, meunyoe peureulèe nyoe meuseujid beulheueh. Tiep jai ureuëng lam gampông meuseujid i gohlom lheueh. Ilôn watèe ban trok bunoe lôn kalon watèe geutat raya tulésan, peue ureuëng nyoe hana geuteupeue baca tulésan nyan. Aci neu-eu watèe putra nam tuléh. Na deuh mak sagoe nyan beugöt deuh. Hana. Bit meu'èk mata na. Putra meutuléh. Hana. Biraya ipak meutuléh hai, tiket syurga. Meu'èk mata na kah? Nyan mudah-mudahan meunyoe meuseujid nyoe neupeulheueh saboh sidroe neuh, watèe neuwoe singoh meuhadab Allah, malaikat han geupoh droeneuh. Dan uroe kiamat singoh meunyoe teukeudi meuseujid nyoe neupeulheueh saboh sidroe neuh, nyoe droeneuh uroe kiamat singoh bulat lam syurga. Teuma teungku singoh meunyoe hana tamong lam syurga lôn lé kupeugöt meuseujid nyoe kiban cara, oh, hideh tapeuteupat di padang mahsyar singoh dua teuh. Hai nyoe. Mak meutuwah, teungku meutuwah, meuseudeukah luar biasa. Maka peurayeuk uroe lahé Nabi boleh dengan cara bersadakah, dan peurayeuk uroe lahé Nabi merupakan saboh buet nyang cukup mulia. Ka. Pajan lahé Nabi, mak? 12 Rabiul Awal. Watèe lahé Nabi geutanyoe teungku meutuwah Nabi Muhammad 12 Rabiul Awal, itanyong lé seubahagian ureuëng tanyong, "Teungku, Rabiul Awal na tanggai 30 uroe 1 sampoe 30. Pakon Allah neupiléh lahé Nabi bak 12? Pakon han bak 10 nak mangat taingat, atawa bak 15 bak teungoh, atawa bak 20 supaya nak mudah? Kenapa pada 12? Ada apa di balik 12 tersebut Allah nak peulahé Nabi di sinan?" Rupanya hikmah Allah neupiléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal luar biasa teungku hikmah. Peue hikmah jih adalah salah satunya Allah neuutuskan Muhammad untuk mendakwahkan 12 pokok hukum agama. Limong boh rukun Islam nyang Rasulullah dakwah, nam boh rukun iman nyang Rasulullah dakwah, saboh ihsan, nam tamah limong 11 tamah saboh 12. Rukun Islam limong, mak. Pertama, neujaweueb bèk teunggik-nggik ureuëng tanyong. Pertama, peserta panitia ilèe. Bék peugah festival keu gob droe keu kadang keumah. Rukun Islam yang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua, lhée boh watée. Limong boh watée siuroe simalam. Yang ketiga, boh zakeuet, keupeuet puasa, keulimong haji. Rukun Islam. Rukun iman nam, beriman kepada Allah. Kedua, beriman kepada, pane ka ayah? Beriman kepada malaikat Allah. Ketiga, beriman kepada kitab Allah. Keempat, beriman kepada Rasul Allah. Kelima, beriman kepada hari kiamat. Keenam, beriman kepada qada dan qadar datangnya dari Allah. Nam tambah limong 11. Tamah saboh teuk, ihsan. Peue teuma teungku makna ihsan? Geutuléh lam saboh kitab, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Engkau sembah akan Allah seolah-olah engkau melihatnya, jika engkau tidak melihatnya, yakinkanlah Allah melihat engkau. Mak meutuwah, ho nyang tajak Allah neukalon tanyoe teungku. Pat nyang taduek Allah neudeungoe geutanyoe, pat nyang tanyoe peubuet Allah mengetahuinya. Maka karena demikian lam udeb nyoe tidak boleh bermaksiat kepada Allah. Andaikan geutanyoe na kesempatan mencuri, tidak boleh mencuri. Kenapa? Karena Allah melihat walau manusia tidak dapat melihatnya. Ketika geutanyoe mupat, walau manusia tidak mendengar, Allah mendengar. Geutanyoe peubuet maksiet lam seupôt, walau manusia tidak mengetahui, Allah mengetahuinya. Maka lam udeb tanyoe teungku meutuwah, Allah neukontrol geutanyoe deungon lhée boh sifeuet melebihi pantauan daripada CCTV. Allah neupantau geutanyoe deungon sifat ilmu. Peue teuma nyang tanyoe peubuet Allah neuteupeue, walau lam até geutanyoe tapeubuet. Contoh lagée malam nyoe mak, nyoe neuduek keu rapat-rapat, salah sidroe dari nyang neuduek nyan kadang na jilbab bée phong, subhanallah. Na ureuëng di sampéng lam até jih, peue teuma kheun lam até. Ka paléh. Bak dakwah geujak Teungku Bireuen peugah haba kôb phong geusok jilbab. Pakon han geuboh minyeuk wangi meudua neuk. Poh hana péng geubloe, amdeh keu lakée bak lôn. Nyan lam até ureuëng di sampéng phong jilbab, na geuteupeue lé ureuëng phong jilbab nyan? Tidak, Allah mengetahuinya. Nyoe lagée empat lam masjid, iyup tenda, empat iyup tenda, ipat lam balée. Trok meudua reutôh, neuh saboh macam kada lam até ureuëng droeneuh. I teungku nyan meugét tan geupeugah haba keu gak woe keudeh. Nyan Allah neuteupeue walau lôn hana neuteupeue. Ngon peue Allah teupeue? Deungon sifat ilmu. Allah deuh geukalon geutanyoe deungon sifeuet basar. Penglihatan Allah tidak terhalang oleh seupôt. Penglihatan Allah tidak terhalang oleh jiôh. Penglihatan Allah tidak terhalang oleh dinding. Beda ngon penglihatan geutanyoe, ban seupôt ka hana deuh, ban jiôh ka hana deuh lé, ban na bintéh ka hana deuh lé, Allah tumbôh neukalon. Nyang keutiga, Allah neupantau geutanyoe deungon sifeuet sama. Peue teuma nyang tanyoe bicarakan, Allah selalu mendengarnya. Maka lam udeb teungku meutuwah, hanjeuet maksiet keu Allah. Adak that neumaksiet, Allah neuteupeue. Teuma bacut teungku, kamoe meugoe cut meuneuk tanyong, abit na ureuëng tanyong padum droe. Peue teuma tanyong, "Hai teungku, uroe nyoe kôb teuga peunyakét asam urat gara-gara teuga that kupajoh keurupuk muling uroe-uroe mulod. Ék jeuet meuzina teungku, soe tuoh kadang puléh asam urat ku?" Hanjeuet, karena itu maksiat kepada Allah. Singoh meurumpok ngon aneuk muda itanyong, "Hai teungku, jeuet meuzina meusigoe? Nyoe musém corona, péng hana pat tamita, tabloe jeulamé hana kawen-kawen teuh." Hanjeuet. Singoh meurumpok ureuëng laén lom itanyong, "Teungku, jeuet meuzina meusigoe?" Tidak boleh. Teuma meunyoe na ureuëng nyang tanyong sabe-sabe, "Teungku, jeuet tameuzina meusigoe?" Jaweueb ju, "Jeuet." Tapi bék woe ilée deungoe babeh. Bék enteuk ka na peugah huköm barô ilôn. Boleh meuzina? Boleh. Syarat ada tiga. Ha, deungoe beureuek, kadang na nak tré keu sapo. Syarat maksiet keu Allah atawa salah saboh jih meuzina deungon ada tiga syarat. Syarat yang pertama, boleh maksiat kepada Allah, boleh pada satu tempat yang tempat itu bukan Allah yang menciptakannya. Na hinoe panten reuh? Na Pak Camat? Hana. Syarat yang kedua, boleh maksiat ke Allah bak saboh tempat yang pada tempat itu Allah tidak dapat melihatnya. Syarat yang ketiga, boleh maksiat kepada Allah, boleh, asalkan engkau tidak makan rezeki yang Allah berikan. Pat cit kucok rezeki, lakée bak nèk, nèk pih geujok lé Allah. Hana, Teungku meutuwah. Ketika hana, maka dilarang untuk bermaksiat kepada Allah. Awak nyoe kok göt seumak ipike na. Kan? Udeb lam donya tidak boleh maksiat keu Allah, karena Allah selalu melihat akan geutanyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah. Itulah makna daripada ihsan. Allah neupiléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal, karena Allah neuutuskan Muhammad untuk mendakwahkan 12 pokok hukum agama. Lahé Nabi 12 Rabiul Awal, terjadi mukjizat, tujoh boh mukjizat luar biasa, mak, yang hantom pernah terjadi ketika lahé nabi yang laén. Hana terjadi ketika lahé rasul-rasul yang laén. Ketika lahé Nabi geutanyoe Muhammad, tujoh boh mukjizat sangat luar biasa terjadi. Yang pertama, watée lahé Nabi geutanyoe, mak, beliau dilahirkan oleh seorang ibu bernama Aminah. Aminah hebatnya saat geupeulahé Nabi, beliau tidak merasa lelah. Aminah hana merasa sakét, Teungku. Aminah hana merasa hék, mak. Beda ngon Aminah uroe nyoe. Itanyoe uroe nyoe tapeulahé aneuëk siteungoh meuninggai teuh. Bahkan kadang na suami tamat aku bajée suami putôh aneuëk-aneuëk. Bah putôh aneuëk hana meusalah, singoh watée puléh neucop lom keudroe neuh. Nyang bék watée melahirkan hék dan sakét neukheun bak lakoe, "Ayah, oh, nyoe lôn meunoe ti gara-gara droeneuh, yah." Ka peusalah lakoe. Ikamoe hana meutem nyang hana neupakat cit. Watée ka teujadi lagée nyan bék peusalah suami, mak. Soe cit nyang tapeusalah, bandua teusalah, keupeue tameukawen jameun. Beurarti lakoe saba, peurumoh saba. Bék nak kheun macam-macam watée aneuëk han tem lahé. Sakét memang sakét kareuna tanyoe kon Aminah. Leulah memang leulah kareuna aneuëk nyang tapeulahé bukanlah Muhammad. Nyang bék mak meutuwah, droeneuh meuratoh, meupép-pép. Bék sampai nak kheun lagée keujadian bak kamoe di Bireuen. Peue teuma keujadian di Bireuen? Geuceurita lé sidroe ibu bidan bak ulôn tuan, ngon punyueng droe lôn langsong lôn deungoe. "Teungku, bunoe suboh na pasien lôn meulahirkan. Cukôp brat beungéh meupép-pép, ikheun keu aneuëk lam kandongan, peue teuma ikheun Teungku, hai aneuëk bui ka teubiet keudeh." Peurtanyaan lôn saboh, kalaulah ini aneuëk bui, aneuëk lam kandongan aneuëk bui, yang melahirkannya siapa dia? Mak bui. Bék lagée nyan. Meunyoe uroe nyoe tapeugah keu aneuëk lam kandongan aneuëk bui, singoh watée lahé ipok teuh sigoe-goe, bék peusalah jih. Singoh watée lahé irugée bak babi, bék peusalah jih. Singoh watée lahé jih ipeusoh geureupoh manok gob, bék salah jih. Pakon? Memang aneuëk bui jih. Soe salah? Salah ma, karena menyebutkan terhadap anak lam kandungan aneuëk bui. Leulah memang leulah, tetapi tanyoe wajéb saba. Andaikan meuninggai tanyoe mak saat melahirkan, Allah geujok pahala keu tanyoe luar biasa. Dit na tingkat rayeuk pahala nyang geubri lé Allah keu ureuëng meuninggai saat melahirkan, ureuëng inong meuninggai melahirkan, dianya disebut dengan ureuëng nyang maté syahid akhirat. Droeneuh bisa neurumpok ureuëng agam ata nyan han geurumpok karena ureuëng agam hana geumeulahirkan. Muhammad Rasulullah geupeulahé lé mak beunama Aminah. Aminah hana leulah, Aminah hana hék. Nyang keudua, mukjizat saat lahé Rasulullah, Teungku meutuwah. Beliau lahé putéh gleh, hana meubalot ngon darah dan ié keutubat. Beda ngon lahé tanyoe uroe nyoe, Teungku. Tanyoe uroe nyoe peunoh darah bak tuboh teuh. Tanyoe uroe nyoe peunoh ié keutuban bak tuboh. Wajar dan maklum karena tanyoe bukanlah Muhammad Rasulullah. Tanyoe pernah bersifat sebagai anak yang dilahirkan oleh ibu. Peureulée tanyoe ingat mak. Jasa mak keu aneuëk luar biasa. Dit na peungorbanan mak keu aneuëk ci neukalon. Limong boh ié nyang mak korbankan keu aneuëk, nyoe limong boh ié nyoe hana aneuëk nyang sanggob bayeue. Nyang peurtama darah, ié darah nyang iteubiet watée lahé bayi. Nyan toh aneuëk nyang sanggob bayeue boh yum hareuga darah nyan. Tidak ada seorang anak pun yang mampu menghargakan hingga kiamat. Nyang keudua, ié keutuban nyang iteubiet watée saat lahé bayi, nyan hareuga ié keutuban nyan tidak ada seorang anak yang sanggup membayarnya, Teungku meutuah. Nyang keulhée, ié susu nyang tapiep bak mak seulama 2 thon, reuloh tuboh mak nyang lagak. Mak cukup brat langsing, gara-gara tanyoe piep susu gadôh langsing nyan. Ayah jameun galak keu mak tok bak tuboh langsing. Gara-gara tapiep susu lé geutanyoe seulama 2 thon, tuboh mak nyang langsing menjadi langsung, hareuga ié susu tersebut tidak ada di antara aneuk yang sanggup membayarnya. Nyang keupeuet, ié reuôh nyang iteubiet bak mak. Saat mak geujak u blang geutueng upah seumula, adoe meutuwah. Saat mak geukeureuja, kadang teukadang bak gob geutueng upah. Kiban cara mak geumita péng beuna péng jajan aneuk jak sikula. Kiban cara mak geu-useuha beuna péng keu aneuk geubloe pakaian. Kiban cara mak geukeureuja geumita péng peureulée aneuk pajoh bakso sigoe-goe beuna peue geujok. Ipo reuôh mak bak tuboh geuh. Ipo reuôh mak bak muka geuh. Ipo reuôh mak lam-lam mata serta bak ôk geuh ipo reuôh. Hareuga reuôh tersebut tidak ada seorang anak pun yang sanggup membayarnya. Maka ingat jasa ureuëng syik keu geutanyoe aneuk. Nyang keulimong, peungorbanan mak keu aneuk daripada ié nyang han sanggob iboh yum lé aneuk, itulah ié mata. Nyang di mana ié mata kadang geuro lé mak, ié mata geubeudôh jula malam, geumeudoá bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi ya Allah aneuk lôn beusaleh, beujeuet keu aneuk nyang meumakna, beumanfaat keu agama Droeneuh, ya Allah. Geuro ié mata lé mak. Teukadang mak geuro ié mata saat ipeumalée lé aneuk, gara-gara aneuk ipiep sabu-sabu idrop lah oleh polisi. Geuteubiet mak bak keudée, itanyong lé ureuëng, "Sinyak ho ka ijak u dayah nyan?" Padahai aneuk ka lam peunjara, tapi bahasa iteupeue lé ureuëng, "Dipulo aneuk droeneuh ka ikalut i dayah nyan," padahai lam peunjara. Mak hana geutuho ba muka, bak geudong ro ié mata. Harga ié mata tersebut tidak ada seorang anak yang sanggup membayarnya. Maka udeb lam donya mak meutuwah teungku meutuwah, tanyoe wajéb taat terhadap seorang ibu. Na peureulée udeb bahagia mak? Na peureulée udeb kaya? Na peureulée udeb seunang? Peugét hubungan deungon ureuëng syik ngon mak. Dalam saboh kisah pernah geuceurita teuntang bahagia udeb sidroe peumuda kareuna taat ngon ureuëng syik. Peumuda tersebut namanya si Amat. Ka abéh watée geuyue treun. Göt, insya Allah lanjutkan. Bah lôn peugah lé teuk. Ka jeuet beugrak? Ha. Bismillah ju. Ha, ureuëng nyoe geuneuk ba kotak amal geulakée sumbangan. Nyang na péng neujok péng, nyang hana péng meunyoe na méuh neujok méuh ju meuseumayang. Hai nyoe, ilôn teungku hana aneuk encin, nyang na subang neulhom aju. Neucok siblah mantong. Ka. Ho ka trok tanyoe, gadôh cerita gob. Sidroe pemuda bernama si Amat. Si Amat bak saboh uroe teungoh dikeumawe teungku. Teungoh-teungoh dikeumawe si Amat, lewatlah seorang pemuda. Keunong bajée jas meukilat, luweue meukilat, ipatu meusireuk lalat. Itanyong lé si Amat bak ureuëng nyang lewat nyan, "Cut bang," neudong lé si At, "lôn nak tanyong ho neujak seubeuna jih?" "Kamoe meujak u istana raja." "Peue acara?" "Na lomba, lomba cerita 7 uroe 7 malam." "Keupeue teuh tapeubuet cerita 7 uroe 7 malam?" "Meunyoe ék tacerita, hadiah nikah ngon aneuk raja, kawen ngon aneuk raja." Sehingga itanyong lé si Amat, "Teuma 7 uroe 7 malam nyan kan treb?" "Beutôi." "Meunyoe han ék tacerita, ho iba teuh?" "Meunurot informasi ikoh takue." Si Amat hana ipike keu koh takue. Nyang teubayang lam pikeran si Amat nikah ngon aneuk raja. Karena péng keumawe jangankan meukawen ngon aneuk raja, aneuk keuchik han meurumpok. Beudôh si Amat iwoe u rumoh ipeugah bak mak, "Mak, Uroe nyoe hana lôn keumawe, mak, beuh." "Pakon, neuk?" "Lôn neuk jak u istana raja, mak." "Peue acara, neuk?" "Ikot lomba cerita 7 uroe 7 malam." "Ék ka cerita teuma, neuk? 7 uroe 7 malam nyan kan treb." "Keupeue keu ka cerita 7 uroe 7 malam, peue teuma na hadiah?" "Meunoe, mak. Meunyoe ék tacerita 7 uroe 7 malam, ipeukawen ngon aneuk raja." Geutanyong lé mak si Amat, "Meunyoe han ék ka cerita, ho iba keuneuk?" "Meunurot informasi, ikoh takue teuma." Geukheun lé mak si Amat, "Aneuk, lôn ka tuha, neuk, bék kajak, bék kajak. Meunyoe kajak gata ikoh takue, lôn ka tuha, lôn hana soe sidroe, bék kajak, neuk." "Kon meunan, mak. Droeneuh beujroh ngon lôn. Doa droeneuh beuna keu lôn, idin bak droeneuh beuna keu lôn, lôn pun lagée nyan ngon droeneuh."